Gadoangtange bini mikkang bimangde. Uaino misilgipa nalapanonisa. Rikenga angarangko, ang mikkona silbate. Rama re·a ganding chindinga nitoate. Salenga se ang ka·tongko, re·bakena ang sambako. Train nikana ka·paming ja·man chaka. Train nikana ka·paming ja·man chaka. Ayo, dos ong·aide. Songchirokchi mesokna mamuro, chingchira train dongja nang. Iao, biap ka·saniba tenga. Ayo. Skang iakon a·pal game nikanga. Ia chinga ia biap ka·suao ka·angjok, chari plingjok. Ino, ina, manide, mabako shooting time-ko ka·na gitaba mande dongja, mande darangba ka·jajok ia biapon. Biaprangan ga·sua. Da·osa nikchenga na de. Ga·suaka dakple. An·chengrangan. Ua, jahas dakgipaba dongtilaka. Ue, ura dolong dongaka. Ga·sua nang. Adi ian janggi tango. First-gipa. Nikchenga da·osa dakple. Golarakon. Bal·e gasana niksimsimaimo. Arak. Local Goa. Video shoot ka·na ibana. Ira. Main gibok nang masi jangani. Gitko rokkuja. Samagurin go sokbaha. Manden ong·singan dakle ram·enga, achak saka mana mi cha·jenga. Sijok mijal timo mangsa, ta·sipungo. Dake minade mi cha·jenga aro mijanina achak saniman. Ia mande ram·enga. Minade. Sa ino cha·ani cha·na amenga. Sakgittamsan. Ina gipin mitamrangde sokbakuja neng·a. Janggalchi bag bo·krong bile ra·emna. Dade dokan napna amenga. Te·rik donga. Donga. Bakol donga. Do·chi donga. Ayo. Hehe. Ia, ro donga. Aro actress-ko donga. Oh, Samaguri. Biap ka·sona sokbojok, badia nanebe agia Samaguri ong·a. Nade manderangba roenga. Plia. Biap ka·sua. Ia. Ringrangba ga·angen chinga tangam sokgen. Maina re·baan nianganabe. Na·songan video-ko nimnan ma·siangaigenmo. Demna sabarang re·bana sikgiparang ong·ode, re·babo. Demna napna gita entry fees 50 nang·a sakpako. Sakbong ong·ode 50 nanggen, saksa ong·ode 50 nanggen. Diba single re·banabene. Normal ong·ode, nang·ni boyfriend-ko rime re·babo aro pante ong·ode nang·ni girlfriend-ko rime re·babo. Demi iasan ong·aigen, video-de ga·su, ama ga·su joma, na·simang niangaibone. Hei, ringchoaenga. Hei, bonga. Manderangba. Cha re·angplengjok, ia Samagurin gibone. Biaprangde. Borong aro de.